Pan fyddwch yn dechrau busnes o'r dechrau, neu yn gobeithio ehangu safle newydd, mae'n rhaid i chi fod yn siŵr bod eich safle newydd yn talu ffordd yn syth ac am flynyddoedd i ddod. Rhaid i'r lleoliad y byddwch yn ei ddewis gymryd eich uchelgais o ddifri a chynnig gweithlu medrus ac awyddus i chi, costau gweithredu isel, band eang cyflym iawn a chadwyn gyflenwi sy'n gweithio'n dda. Ac wrth gwrs, rydych am i'r lle deimlo'n iawn yr eiliad byddwch yn ei weld. Mae 8 ardal fenter Cymru yn gwneud hyn a mwy. Holwch y bwrdd yn Aston Martin. Fe wnaethon nhw ddewis symud cangen bwysig o'i gweithrediadau i un o'n hardaloedd, ar ôl pwyso a mesur mwy nag 20 o leoliadau posib yn y Deyrnas Unedig a thu hwnt. Efallai mae'r rheswm yw bod Prifddinas Cymru Caerdydd wedi dod ymhlith y 3 uchaf o brifddinasoedd Ewrop i fyw ynddi mewn pleidlais yn ddiweddar. Ac mae 7 lle yng Nghymru wedi cael eu henwi ar restr o 500 o'r lleoedd gorau yn y byd i ymweld â nhw, gan Lonely Planet. Cyflwynwyd yr ardaloedd gan Lywodraeth Cymru yn 2012, a gallant gynnig popeth sydd angen ar eich busnes chi i ffynnu. A dweud y gwir, mae'n hardaloedd eisoes yn ferw o lwyddiannau sydd wedi eu meithrin yng Nghymru, cwmnioedd fel Admiral, Mainport a Mainstay Engineering. Mae busnesau lleol yn cymysgu gyda chewri byd eang, gan greu amgylchedd dynamig lle mae blaengaredd Cymreig yn arwain yn uniongyrchol at nwyddau a wnaed yng Nghymru yn cael ei gwerthu ledled y byd. Mae'n ardaloedd menter yn cynnig amrywiaeth o ran gofod, o unedau parod i safleoedd gwyrdd sy'n rhoi cyfle i chi wneud pethau yn ôl eich dewis eich hun. Ar rai safleoedd, byddwch yn gallu gwneud cais am lwfansau cyfalaf uwch, sy'n caniatáu i 100% o'ch buddsoddiad mewn offer a pherniannau cymwys gael ei rhoi yn erbyn eich elw treithadwy yn y flwyddyn y gwneir y buddsoddiad. Mewn rhai ardaloedd, byddwch yn cael budd o ddull cyflymach o drin ceisiadau am ganiatâd cynllunio, a gall busnesau bach a chanolig gael budd o ostyngiad yn y llogau agodir ar fenthygiadau newydd gan Cyllid Cymru. Arweinir pob ardal gan fwrdd o'r sector preifat, sy'n golygu y byddwch yn cael llais clir. Ac oherwydd ein bod yn ymroddedig i weithio gyda chwmnïau ar y lefel isaf, rydym yn barod i wrando yn ofalus arnoch fel ein bod yn gallu gwneud gwahaniaeth gwirioneddol. Wedi'r cwbl, mae ein tîm yma i sicrhau pan fyddwch yn dewis ardal fenter yng Nghymru, ei fod yn gam sy'n arwain at lwyddiant. Ardaloedd Menter Cymru, lle mae eich menter chi a ni yn cwrdd.